Qui frappe l'air, bon Dieu, de ces lugubres cris? Est-ce donc pour veiller qu'on se couche à Paris? Et quel fâcheux démon, durant des nuits entières, rassemble ici les chats de toutes les gouttières? J'ai beau sauter du lit plein de troubles et d'effroi, je pense qu'avec eux, tout l'enfer est chez moi. L'un miaule en grondant comme un tigre en furie, l'autre roule sa voix comme un enfant qui crie. Ce n'est pas tout encore. Les souris et les rats semblent pour m'éveiller s'entendre avec les chats. Plus important pour moi durant la nuit obscure que jamais en plein jour ne fut la baie de Pure. Tout conspire à la fois à trouver mon repos. Et je me plains ici du moindre de mes maux, car à peine les coqs commencent leur ramage, auront des cris aigus frappé le voisinage, qu'un affreux serrurier que le ciel en courroux a fait pour mes péchés trop voisins de chez nous, avec un fer maudit qu'à grand bruit il apprête, de 100 coups de marteau me va fendre la tête. J'entends déjà partout les charrettes courir, les maçons travailler, les boutiques s'ouvrir, tandis que dans les airs 1000 cloches émues d'un funèbre concert font retentir les nus. Et ce mêlant bruit de la grêle et des vents, pour honorer les morts, font courir les vivants. Encore, je bénis la bonté souveraine, si le ciel à ces mots avait borné ma peine. Mais si, seul en mon lit, je peste avec raison, c'est encore pire 1000 fois quand je quitte la maison. En quelque endroit que j'aille, il faut fendre la foule d'un peuple d'importants qui fourmille sans cesse, là me heurte d'un air dont je suis tout froissé. Je vois d'un autre coup mon chapeau renversé. Voici qui a trouvé l'auteur, 1700. Alors, mesdames et messieurs, j'ai une grande nouvelle à vous annoncer. L'art est mort. Et Godard n'y pourra rien, car les efforts de l'art n'apportaient pas le pain. L'art est mort. Les hommes avaient grand faim. Et franchement, entre nous, ils ne servaient à rien. L'art est mort. Ne consomme pas son cadavre. Il n'a rien de comestible, l'art. C'est de la merde en bas. L'art est mort. Laissez-le là où il est. Ne restez plus dehors et allez vous coucher demain. C'est le travail. Et il va falloir carburer. Car maintenant que l'art est mort, plus besoin de rêver. L'art est mort. Bannissez le sexe de vos maisons, car certains esprits forts y envoient l'inspiration. L'art est mort. Ne chantez plus sous vos douches. Jetez vos transistors, je veux plus entendre une mouche. L'art est mort. Reprenons nos vies quotidiennes. L'art est mort. Récupérons nos chaînes. L'art est mort. Travaillons à la chaîne. L'art est mort. Élevons une reine. Ne plus voir sous aucun chêne la moindre petite cigale. Maintenant qu'il est parti, devenons des fourmis. Abattons tous les marginaux jusqu'au dernier original. Fini les jeux de mots, à bas la poésie. L'art est mort. Et Matisse ne le ressuscitera pas. Et ni Dali, ni Picasso ne pourront faire quoi que ce soit. Fini avec leurs tableaux et leurs Pinocchio de bois. Fini les chapiteaux et fini leur blabla. L'art est mort. Oui, il est mort de froid. Gardez vos cœurs de glace, on est mieux comme ça. L'art est mort. Abattons les derniers artistes. Avant nos murs, il est colores de couleurs utopistes qui disent que l'on a tort de ne plus être des rêveurs et que tous nos mentors nous induisent
est mort. Il avait bien cherché. L'art est mort. Il aurait dû se taire. L'art est mort. On l'a assassiné. L'art est mort. Mettons-le en terre. L'art est mort. Allons, ne pleurez pas. Car maintenant que l'art est mort, il vous reste la tombola. Yes. On fait les armoires. Je fais quoi? Vous voulez que je fasse quoi? Ah, tiens, je vais faire... Du trapèze. Un grand écart. Ça me fait un effet fou. Ton haut dégrafé, qui fait des reflets flous. Tes cheveux décoiffés où je vois danser des fées en froufrou froissé. Ouh. Pour toi c'est si facile, tu connais les ficelles. Tu frissonnes des cils, m'enflammes et m'ensorcellent. Oh ma petite afro, ma petite Aphrodite. Oh ma petite afro, ma petite Aphrodite. T'es comme un fruit frais, tous tes goûts sont parfaits. Tu me fous le feu sur les joues. T'es comme un café doux pour mon cœur chauffé. Tu me fais un effet fou. Pour toi c'est si facile, tu connais les ficelles. Tu frissonnes des cils, m'enflammes et m'ensorcelles. Oh ma petite afro, ma petite Aphrodite. Oh ma petite afro, ma petite Aphrodite. Tes yeux effarouchés ne font que m'affoler. À force de frôler tes jolis feux follets, ça me fait des frissons et toi ça te défrise. Quand nos quatre mains font des fresques et des frises. Oh ma petite afro, ma petite Aphrodite. Oh ma petite afro, ma petite Aphrodite. Yes. Bonsoir. Salut. Bonsoir. Au nom de la prose, des mots, des mots, des mots, des mots, des mots, bien sûr il en faut. Sous l'enchaînement de la rime, le mouvement sur le rythme, le point en suspension se pose une question. Quel sujet à développer si l'on ne sait plus ce que l'on est? Au nom de la prose et de la poésie, en dehors des choses, la flamme divine sort de ce stylo. Je danse alors, je danse aussi, entre les lignes, et je trouve ça beau. À la pointe des pieds pour le vers et son revers, je vous dessine vue de dos. Au nom de la prose et de la poésie, l'encre de la vie sort de ce stylo. Je chante alors, même si je chante faux. Les mots prennent corps, et je trouve ça beau. Je chante fort, je pèse les mots. Des mots, des mots, des mots, des mots. Bien sûr, il en faut. Quel sujet à développer si l'on ne sait plus qui l'on est? Au nom de la prose et de la poésie, et si je l'ose, je t'offre ma vie. Je suis un être qui croit. Un être de bois, ici-bas enraciné, soumis à cette loi de gravité. Conditionné à cette photosynthèse, j'apprends à prendre mon aise. À développer mes branches comme des pensées franches. À prendre le vent des idées pour voyager bien décidé, au-delà de mes horizons dessinés sur cette toile d'illusion. Je veux faire mûrir mes fruits sans raison, par pur plaisir d'être création, et partager ma sève du désir avec les rêves effilochés des étoiles. Ensemble, nous filerons pour rire, pour construire notre avenir en or, et nous rirons encore de l'union des astres et des corps, en s'éloignant du désastre des traîtres qui se prennent à tout va pour des maîtres, qui vomissent des mots qu'ils ne font que citer, qui ont ce grand savoir déguisé de guillemets. Avec eux, je ne veux plus m'asseoir, ceux-là, je les connais. J'ai déjà changé d'écorce et mes racines se renforcent. Je ne subis plus les saisons et abandonne la raison. Je m'allège des rancœurs et des rages, vivant pleinement le changement de mon feuillage. Et je m'en vais vers cette idée folle d'envol. Plus d'emprise, plus de méprise, je vole. Je vais vers ce mystère, je m'envole sans peine, semer mes graines dans l'âme de la nature saine. Je m'envole même sans elle, pour te retrouver toi, âme éternelle. Je me mêle à ta moelle sous cette toile réelle,
Je viens goûter ton élan si dense, écouter tes grands silences. Mais si lente est la métamorphose que je me pose face à la vie comme un être limité. Un être enraciné, attaché pour le moment comme un son à sa gamme. Mais, que vive la brise de l'esprit dans mon âme, pour que chantent libres tous ces êtres déments dans l'amour infini au présent. Que les frontières s'effacent, que la lumière prenne place en plein cœur de cette ronde indécise, et qu'à la guise du bonheur, la paix s'en mêle. Il y a un espoir pour nos racines du ciel. La nuit, quand je n'écris pas, je cavale. J'enfourre chaque rue mon cheval, mes galops. J'emballe, je déballe, je pousse un dernier râle, à une heure où tout le monde s'en branle. Ave vite à moi du vin, Bacchus, Dionysos et autres Grecs divins, et qu'on m'enivre, et que je ne vois pas venir demain. Autour de moi, là, partout, les grandes gueules se saoulent de leur misérable infortune, biturant tout ce qui coule jusqu'à leur dernière tour. On est sous fou, francassé, et son fracas, fracassé. On fume nos délires, on se dissout et on s'éparpille. Et l'œil dilaté en perd sa pupille. Et on est tous, tour à tour, mendiants, troubadours, cherchant un peu d'amour avant le petit jour. Mais attention, messieurs, maîtrisez vos pulsions, car quand j'ai le verre vide, j'ai le verre de sec. La virgule fuit, la ferveur et les blancs becs. Je crache du feu comme un dragon et j'ai pas peur, non, de te prendre pour un con. Et si tu m'encules, moi, je t'en balai, vas-y, avance et ne sois pas si pâle. T'aimer, ce serait du suicide. Appelle-moi princesse lucide. Les contes de fées, c'est pas fait pour moi. Et c'est des fées, il en faut bien. Je serais plutôt du genre fée carabosse, celle qui a roulé sa bosse. Je me méfie de ces bobos boss, parfumés au Hugo Boss, comme toute la masse. Comme toute la masse, eux, ils bossent pendant que toi, ben ouais, toi, tu trimes ta race. Mais ce soir, je crois que j'en tiens un plutôt beau gosse qui fabule sur mes godasses. Et je crois qu'il va falloir que j'assume, comme de coutume, tout, même le costume. Et non, Milan, ce ne sont pas des cuissardes de pute, non, ce sont des bottes de cavaliers mongols, des grandes steppes du Nord. Milan, je ne monte pas en cheval en Amazone, mon Amazone chevauche de grands galops aux horizons sauvages, et il faut de grandes bottes, si tu ne veux pas que ça frotte.